närvi ja jääge meiega. Kui ma ei saa aru, millest see ürgendus on nende väärtus? See ei ole meie mure. Meie asja on saada toime kenasti selle 50 krooniga. Meie asja on saada iga päev teine teisega hästi läbi. Ja. Laada see nõdal aega kihtilt ära, et meil läks sellest tore üks omamoodi jäte mänestus ellu. Ja kui ei jää, siis... Kui ei jää, siis on oma viga. Siis on... Lihtsalt! Tänavale töötakse inimesed. Me ei ole mitte pähe teenivad, eks ole. Mm-hmm. Seda, seda, on kodus. Tere! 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 Ja õige. Jah, aga neil ei ole sula raha, nii et nad lähevad... Nad te võite meile kaardi anda. Ei, nad lähevad koodi. Koodi, jah. Jah, ja mis seal saab? No, viina saab. See viina ei saab. Veel ja viina. Ei. No, küsige edasi. Ai, enne me tohi küsida, kui on viinist kapis. Kuidas me teeme selle korra? Äkki saab kuidagi niimoodi töödega teid aidata. Ma raha ei tahaks anda. Teate, need tööd tüdrukud on ainult ühesugused. Nii ühe mõttelised. Muidugi. Minul oli kaks mõttelised. Üks teine. Ma on umbes samasugune. Teine no jah, aga väike erinevus on. Ei ole vaja riideid pesta, vaid riikida või? Ei ole. Riikida oleks küll vaja. Kogu aeg käite kortsus riietiga ringi, jah? Hea, või mis sa arvad, see ehmatab jänesed ära või? Kes puhusin kardaks kortsus riideid? Kornast on ju ülikonnas. Aga tema elab siin? Tema on külaline, jah? Tema ei ole külaline. Mina olen jälgija ja uurija. Ja saatejuht. Ma olen saatejuht. Käib iga päev Tallinnas Ivo Nikola laavas saab uuega ülikonna. Iga päev on erinev kostüüm. Värskelt esitud. Aga saapad on samad. Kusjuures saapad on samad. Juba nädal aega meie vahetamisega leiame metsest uued ketsid ja vahetame ära, kui tema samade saabest. Ma ei kujuta ette, kui see kodus ära võetakse. Te seda lugu teate, et mees andis oma pojale kingad, millega ta oli käinud 13 aastat. Ja poiss kasvas nii suureks, et jalg kasvas sama nagu isa ja isa andis oma kingat talle, poisi oma jäid juba väikseks. Nii. Uusi osta ei olnud kuskilt, andis poisile ja pärast oli kohutavalt solvunud poja peale. Et ma käisin 13 aastat nende kingadega ja pois 6 aastaga nagu põletas kingad läbi. Rädi noored. Yeah. Mets on teid naiste vastu nii julmaks teinud. Kui ajakiri nädal jaksab ostma meile ilusa kuradi viina, teate, kus te olete? Päevale. Paraku päevalehest, jah. Ja tee paraku ei saa kurat isegi sealt kurat viina ja vorsti välja tuua. Mis siia järgmiselt? Isegi Järvamaa teataja tõi meile kingi. Jah. Aga olge nüüd muretega lõuna, et pole veel heas. Soovite kose võtta minu väikese dinees, keedu viiner, värski küüslaug, laksu õlu. Te selle intervjuese rahaga saate või? Kahtlen. Praegusel tasemel küll. Nende ajakirjanika küll ei saa see leht ka püüdud. Mullerits kindlasti punastaks, kui te selles mahla välja ei pigistaks. Lubege aast rääkimata. Ja siis võttis oja küüslauku ja haukas jällegi. Ilm oli ilus. Jürgensonid oli nagu nõutud. Mida teha? Raha neid ju ei ole. Kõlbab selline stiil. Küsisid ainult viina meid neid ei toonud ja pidimegi ära minema. Pakkusime küll seda tööd ka, mida me oskame. Aga nad ütlesid, et mets on nii sitt ja nad ei taha seda, kui mõieti aru said. Ja siis küsite, miks leht ei müü. No. Kurat sul sest veepäevast kasu oli, kui sa teise päeva paned soolapekki. See ei ole soolapekki. Tule minu kõrvale sööma. Sõber. Lükka veel lähemale tal see võileb. Vaata annes paremane maha.
Aga. Palju. Ajakirjaniklasi juuksed lahti juba. Kui on läbi. Nagu kuidagi teie sellist ei saa, see, ilumeelt enda suhtes. Kasvatada. Kasvatada, jah. Äkki te muutute mu vastu leebemaks. Et hakkame teiega ära harjuma. Kaudne taktika. Hakkake meiega ära. Et me hakkame teiega ära harjuma või? Jaa. No jah, see on ka muidugi. Jaa küll. Et ei pane tähelegi enam. Lasi juuksed lahti, ma võtan mütsi peast. Äkki hakkame Volgiga ka ära harjuma. Jaa. Äkki hakkab Volg meeldima. Mul on ka siin ühteist veel jäänud. Ja tal käivad öösiti kärsed peas. Aga sellega harjub ära. See on loomulik. Suguelu vajab ka enam. Kui see ei saa, siis lasse kärtsedki teha. Ei ära sega. Mis see päeva ülesanne täna oli? Päeva ülesanne. Pole mingit võistlust. Eile oli võistlus üle. Mis täna on? Kooli laste kohtun oli. Aga siis saavad kõik, kõigil läks hästi. Kõik saavad paks. Arvad, et läks hästi kõigil. Jaa, muidugi. Minutes läks küll. Ega kohtun oli küll. Seal on midagi öelda. Väga toredad lapsed, mulle meeldis. Kõigi käest võeti autogrammi. Tõesti, väga toredad lapsed. Toredad lapsed. Viisakad, kõik, kes tõuvad külaval vastutavad. Tere! Terve värk! Õpetaja küsis, kas esimene kõik on siin kõik ütlesid selge külava äälaga eesti keeles. Jaa! Kuni üheksane välja. Keegi jäbene. See oli lõpus. Lõpus, kui nad laulsid oma kooli laulu. No 95% teadis sõnu. Jah, ja laulsid ka. Mitte nagu Eesti rahvas. Eesti vutikoondist. Ei, vutikoondist teab. Vutikoondist teab. Kossukoondist teab. Kossukoondist ei tea. Nagu Estonia teatri koor, kurde. Ilma mingi kahtud. Aga vaatame pudeli pealt, kui palju te kukkate. Kui pikalt te sisse saate. 100 grammi on minut. Arvutage ise. Ole need pudeli pikkused. Ja kui pikalt te sisse saate. Tegelikult see jälgimine annab palju Times. New York Times ei ka ole. Aga Soome Financial Times tuleb. Soome tuleb kindlasti. Mis te vähedab? Päevad ei ole. Pobi Alli ka eda viitsi lugeda. Antke kaasa meile. Ei näitagi üldse. Ei ta enna, aga eilset. Eilset ei ka enna välja. Ja raamat. Mis te teete selle? Eda kaasa. Oleme tagasi. Me käima iga päev. Tehe, kui me saaks selle lehe, et me saaks lugeda, me tuleme homme jalutame toome tagasi. Ei, seks juba. Tõnast sellest, sest me saame aru, et tõnast lehte ei saa. No aga sisse on vaja meil ikkagi lugeja kaart või teha, meil saa ju niimoodi välja anda. Sisse kirjutust on vaja, jah. Sisse kirjutust ei ole vaja, sisse kirjutust ei ole, kas see on olemas. Ja sellisel juhul ma pean juhataga rääkima. Kas ma pean ennast jänedale sisse või lehtsesse sisse kirjutama, et ajalehte saa? No ikkagi lehtse vallas peaks olema sisse kirjutus, jah. Aga kas teie juurde ei saa sisse kirjutada? Minu juurde. Aga see on põhiseaduse vastane, sest te peame nõuta ju, kui sisse kirjutust, mitte kuskil ei nõuta. Tete, ma pean ikkagi juhata ilmselt kutsuma. Jaa, kutsuge kõige, ole vaja selle jaoks juhata. See on üks leht. Nii kui teab, oma asja. Näe, purda, võtame purda, me saame midagi õmmelda, mehed. Siin on lõhkid olemas, kaltsumil on kõvasti. Niidi saame ka niisugust. Jah. Ja küll, lähme ära siis. Kui saaks selle eilse õhtulehega oleks kui asi, eks on ju? Tervist! Et kui me saaks lainutada ajalehti ka, me elame siit natuke, nädal aega elame siit 3 kilometrit edasi. Et kui saaks sellise kauba, et me saaksime tegast ajalehti tulla küsima. Me loeme näiteks, kui te annaksite õhtulehe, siis me tooksime omme tagasi. Me loeme näiteks, kui te annaksite õhtulehe, siis me tooksime omme tagasi. Lehti me
välja ei anneta. Aga noh, tehke erand. Igast asja juhtub, aga ma lähe ka midagi halba ei tee. Ei tee, jah? Muidugi. Aga kui keegi tuleb küsima tänast lehte. Kõik, et lõinata mul sõra tukka ka. Siis ta võib sinna kallu tulla, kus me elame. Ma saaks teist väga, saaks väga lahke, kui te niisid saaksite vastu tulla. Kui tänase lehe. No kui te... Tänase eelne ka. Aga kui keegi teine tuleb küsima, mis me... Jussu, no kui teil postimest ei käi, siis ei ole niikuinii kehki lehti loe. Postimest ei käi. Päeval ette ka ei käi. Ei käi. No. Mis te käib õhtu lehte? Jah. Aga nii saab, et kui te annate selle lehe, et siis ma luban, et ma esmaspäeval, kui ma koju jõuan, siis ma tellin siia lehtse raamatukokku näiteks päevalehe pooleks aastaks. Oma raha eest. Ma ei saa aru, kas seda nali või? Ei, see ei ole, ei saa tõsi. Aga kui keegi tuleb küsima, mis me talle siis ütleme? Siis öelge, et teil on üks väike äriprojekt praegu pooleli, et te saate pooleks aastaks päevalehe ja sellepärast meil praegu sellel hetkel õhtulehte ei ole. Jutt on jumala tõsine. Ei ole. Saime, mida me siis veel pakume? Mingi oske millest leht siis. Meil ei ole raha. Ei ole raha. Laenake mulle raha. Nagu näha, on nad praeguseks kellaajaseks juba tänase raha ära kulutanud ja nüüd nad otsivad siis kõik võimalike teisi teid. Neil on lepingus... Seda raamatut saab laenutada siis, kui inimene ei ole meie valda sisse kirjutatud, siis ta maksab selle raamatu hinna. Sellepärast, et kui see inimene koos raamatuga ära läheb, kes meile kompenseerib selle raamatu? Tam vastutab meie eest. Tema on seersant, tema käib kõrval kohal. Aga makske hind. Meil ei ole ju raha. No. Ega sisse kirjutus, mul ei ole nii ka. Te olge lihtsalt ja laenake, ma tahan tagasi. Selle... Aga ma ei saa siis niimoodi teha. Homme moodustage jälle ühine kassa ja te saate homme tulla ja selle raha eest laenutada. Et ei laena raamatut. Laename sel juhul, kui te olete kas sisse kirjutatud, saate kohe selle raamatu või maksate selle raamatu hinna. Laenake, kui see raamat on tagasi, ma ei võta selle raamatut ära. No võtta, niimoodi ütleb iga üks, eks ju, ma ei saa igat ühte usaldada. Ma ei saa ütelda, et mul tulid Jürgensonid siia tahtsid raamatut. Ma ei ole Jürgenson, ma olen Mart. Ma lahan see raamat. Mart, jah. Muidugi. Antu hetkel... Jah. Siukest raamatuga pole olemas, ongi see laena raamat. Raamat on selleks, et laenat raamatud. Ei, sa võid raamat. Raamatu kogu on inimestele, kellele raha, et raamatut osta. On nii. Just, ma ei aga... Ma olen praegu see inimene, kellele raha, et raamatut osta, ma tahaks laenata, kurat võtaks. Ma ei õiva. No võib küll, aga... Aga kus te ise sisse olete kirjutatud? Tartus, mul ei ole sissekirjutus. Sissekirjutust ei ole olemas. Ei olegi olemas. Sissekirjutust üldse ei ole enam olemas. Aga kuidas Tartus saate raamatu? Lähen raamatu kokku võtan, mul sõber töö, seal tadab mulle ise ära. No võt sõber, no võt, siin pole sõber. No vahet ei ole sissekirjutus, see jõua ükski raamatu kogu. Homme moodustage, ma jälle ühis kassa, võtke kokku raha ja tulge makske raamatu ind ja te saate seda raamatu. Raamatu, me oleme jõudnud selgusele. Jah, jah. Nägemist. Tumandage tülitamise pärast, nägemist. Nii, kallid Jürgensonid. Jah. On saabunud... Kingituste üleandmise hetk ja siin on ajakirjanikud piletitega. Ärge mõlemad, ärge pirtsutama kohe hakkame. Kohe kui kingitud hobusesku vaatama, no ma ei tea. Kingitud hobusesku, mingitud hobusesku või vaatama. Mingi kõne ka siis ikka ei ole. Ei, ei. Mis tähendab? Me pigem, meie asjad teed kuulema. Algavad küsimused, jah? Aga ma vahepeal segan ajakirjanike... Korra, sorry, praegu tee, mis asi? Viis ristit või? Jäi, okei. See on viimane. Pakume. Jah. See jäi. Praegu tuleb teile, kallid Jürgensonid, kingitus lehtse raamatukogu poolt. Nad saadavad teile väga palju terviseid, soovivad teile edu, tugevat tervist ja ütlevad, et nad kõik armastavad teid väga ja nad kingivad teile... Neli raamatut, mida ei pea iialgi tagastama. Siin on siis suudlus enne surma. Oi, Aino Levi. Ürginstinkt. Pärandi jaht. Ja viimne pilguheit. No, väga hea. Nii. Nii. No, kogu nüüd materjal. Kuule, me tegime vea, et ma sisse ei läinud. Jah. Millal see 50 krooni sai võetud, et miks 50 krooni? See on 1500 krooni kuus miinimumpalk. See on siis nagu ära jaotatud, et päeva peale teed 50 krooni. Aga jah, kui oled nõus, nöömad, jah, võitlikult tagasihoidlikult söönki, siis sellest piisab küll. Just.
50 kroonil, ma olen ise elanud sellega, mul on endal olnud aegu, kus 50 kroonil väga summa käes. Selle. Teile mingid asjad ka siis, mida te tohtisite kaasa võtta või tohtisite? See on pangvari. Hügieeni vahendid. Tees järgi või sulle nagu pesuks, pesus järgiks võtta. Sokid võisid ka olla. Ja. Alus pesu võisid ka olla. Jalatsid. Jalatsid võisid ka olla. Ja. Pastakad võinud. Aga üksid dressipüksid. Need on kõik, ostetud second handist. Balti turu, või see Balti jaama turult. Jah. Altsukast. Ja kuna minu riided läksid maksma, see on püks, särk, müts ja sine läksid maksma 10 krooni kokku, siis teised said selle võrra endale kallimaid asju. Pratsida. Ja mul oli üks kunagine armuke seal tööl. Seal? Jah. Milline neist siis? See oli tumeda peaga vene plik, see olid kõik vene plikad. See oli hea. Sa ka tead. Ei ole au tunde kajus. Muidu mul läks ka toodavalt juba. Uue mehe peale kokku läks siis eeskätt siis ütleme tänu Volkonskil 666 krooni riietu peale. Vähegi. Mis tähendab vähe? Palju? Palju. Muidugi. Muidu on rahul riietega, siis ma saan aru, et ei pidista ja... Enam pidista. Palju meil siis on jäänud aega veel kuue Jürgensonisel siis viibida? Jürgenson Leinadam peab täna minema Tallinna linna volikokku. No, siis ta läheb eskordi saatel ja valvemeeskond on kaamera on kogu aeg kaasas ja jälgib teda. Ja ma tean, mis on. No. Vali tulvist! Oh, ah, presidenti lähed valima. Ma olen valijamehid. Ma ei viitsi poliitik. Kuhu ma lähen? Ma lähen Tallinna linna volikogu, kes valib täna 10 valijameeste kogusse, kes valivad septembri lõpus Eesti Vabariigi president. Sinna ma lähen täna. Kuidas sa tahad valida siis? Ma lähen, valimine on salajane. Tal ei ole sõna haigustega, sest ta on parteine. Ei, see on ju nii. Ma lähen, valimine on salajane. Isiku valimised on Eesti Vabariigis salajased. Ja kui ma lähen sinna kambris, siis ma valin seda, keda ma tahan. Aga oota, aga see on... Ma pean seda ütlema. Esindaja. Aga volikogu liikmana, kas sina ei esindanud rahva huvisid? Kas sa ei pea vastutama rahvale, kellele sa hääletasid? Rahvas usaldas mind sinna volikokku käituma oma südametunnistuse järgi ja seda ma peangi teha. Kui rahvas mind ei oleks valinud, siis ma ei läheks sinna. Järelikult mul ei oleks volitusi. Mul on Tallinnast 973 inimest valis mind. Sinna andis oma volituse. Ma olen seda täna täinud. Ja see on meil kõigil võimalus, kes soovib seda minna täitma, panna enda kandidatuur üles ja saada valituks. Keegi ei valiks mind. Ja siin on meil sellega rääkis. Rääkige midagi muud, kurem, see... Ja arves, jätame selle. Ibu rääkis. Okei, jah. Aga ta ei ole väga ibu ka, sest sellest ikkagi sõltub meie edaspidine elu. Aga meil ei koti ju praegu see, kurem. Hetkel siin. Meil kotib see, kas me 50 krooni kombe saame per naase hakkama või saa. See on meil palju tähtsam kui see. Aga sellest võib olenda see, et võib-olla kui teeme järgmine aasta teise osa seriaalile, siis võib-olla saame natuke rohkem juba pärast. See ei sõltub Eesti Vabariigi presidendist, kui palju meile siin antas. Ja valemist siis sõltu, sest kui viimaseste valimistel kallas lubas 900 krooni kuus, me oleks siin praegu rikkad mehed. Selleks saaks pidi olnud 7-8000 täisel vaguus igal vähem. See oli reformi plaan, jah. Ei läinud läbi, jah. Kommunist pidi ka tulema, mis aasta see oli. 80 oli vist. Äkki teile siin külalist lahked meie armuse kingituse peale, et näitaksite seda magamistuba, ma saaksin pildistada teid iga ühte omast pesas, nagu võtaks. Seda ei saa. Meil on lepingus sees, et me ei näita. Intiim tegevused ja sellise nagu magamine. Ei, aga magamist ma ei saa üles võtta. Kas te töötasite ennem kroonikas või? Ei. Neli päeva. Mulja jääb küll niimoodi, kohe magamistuppa. Aga kõige jabur on see, et mehed on ka tõesti kuradi alla käinud. Sõike, keegi vihist aru ei saa. Võibolla käiks ühe kaupa, ma teeks teist igast ühest voodis pildi. Õi, me tahame lubadest pildist. Mina küll tahan, lähme. Näid siis kõige voodi ära. Näid ära, sa võid igas voodis. Ja lihtsalt tuleb kiiret kaasa mõelda. Võtan ürgi instinkti kaasa. Ei, sa võtta erinevad raamatud, siis võtad igas voodis, on eriti naabas raamatud. Jääd nagu loe. Jääb erine mulje, siis võtab erinevad algirjad alla põhjus. Pass. Mul on ka pass. Noh, läheb. Viis ruutu, jah.
Teie ma tahan seda nagu nii minna selle pärast, et mõtlesin. Enne saab ka mingit muud. Kas süda nagu rõkkab rõõmust ka, et saab Tallinna või? Ei, ma kahju ära minna. Mitte sellepärast, et mul oleks mingi kaardimäng pooleli jäänud, aga ma oleks tahtnud selle hernesuppi tegemise juures olla, sest nad hakkavad hernesuppi tegema ja kui ma tulen tagasi, siis pean mina minema sauna. Nii? Jah. Võtsin praegu meilge valijameeste kandidaatide esitamine ja praegu helistati mulle Tallinna linnakogu fraktsioonist, ma andsin oma hääle siis meie kandidaatide ülesseadmiseks. Ja sellepärast on see nii tähtis, et ma pean kahjuks oma sõprade juurest lahkuma, kuigi ma sealt ei tahakski lahkuda, aga kuna mind on valitud ja ma tunnen, et see siiralt ja teatud sellist vastutuse koormat ja ma tahaks selles protsessis osaleda, kuhu mind on valijad usaldanud, siis ma sellepärast seda sõitugi teen kaasa, nii et ma tänan eelkõige oma sõpru, et nad lubasid selleks pooleteiskümneks tunniks metsast minema, aga ma olen ka lubanud kõikile ja luban ka televaatatele, et ma neid seaduseid ei riku, ma kuskilt viina ja õluti varasta ja raha ei lahena ja ma käin seal majas sutsid ära ja te olete minu üks tunnistajaks. Nendega ei ole saada. No aga mis saab see? Aga nii kui nii peab tulema. Ei, ma saal ei pea tulema. Ma võtan ruumist oma ümbriku ja... Tulen. Ma tulen nii see saale. Ma pean kõigepealt võtma oma selle. Kamera tuleb ka. Aga see tõdikalt tuleb panema kaardi mulle. Jah. Ära voo. Aitäh. Nagu ma ütlesin, et ka keskfraktsiooni ettepanek on paheks mitte midagi, aga mis pärast ka teisele kohale ta valin, nii nagu ikka oma lapsel ikka kõik teisele valin. Ei ole. Ma tänan.